Basang-basa naman na yung luha mo, nak. Kiss ko na ni Daddy, ah. Kiss ko nga ni Daddy. Go to your bed na. Go to your bed na. Kiss ko ni Daddy. Ay, kiss ko ni Daddy pa. Kiss ko na nga ni Daddy. Kiss ko na ni Daddy. Ay, Daddy ko yan. Kiss ko ni Daddy ko. Kiss ko nga ni Daddy ko. Wow, nice. Cute pa. Hungry na siya. Hungry na ni Olivia. Hungry, give milk ni Olivia. Ayan na. Give milk na ni Olivia. Hungry daw, oh. Hungry ni Olivia, ay. Sleep na. Sleep na, pik-pik mo pa, ah. Pik-pik pa, ay. No.